Ataasiinnarmik taasinnaanngilanga kisianni apeqqutaatilaarsimavara qineqqusaartut suanguniarneraat qanoq oqallorutsiinersoq, qanoq imminut qineqqusaarnerutiginersoq. Qinersernaat aamma oqaatigaat oqallisigineqartartuni nunatta namminersulivissinnaanera ilinniartitaanerlu soqutiginarsimasut. Sanaartornermik ilinniarfimmi qinersisitsisuusaarsimaneq uterfigeqqipparput. OTX-ertut qinersisuusaartitsigami qinigassanngortittuni taaguunneqarnerpaaq tassaanerarpaat. Sara Olsvig. OTX-ertut qinersisuusaartitsigamik maluginiarsimavaat partii pivallaarnagu qinigassanngortittut ataasiakkaat taagukkumaneqarnerusimasut. Ila atii maliinnarlugit qinersipput. Ole Petersen, Sisimiuninngaanniit qutsavigaarput. Maannakkut aallakaatitsinni isersimaqatigaarput Folketingimi ilaasortaasimasoq ukiorpaalunni. Tassa maannakkut suli aamma ilaasortaavoq suli nalunaaqutaq imaluunniit, Lars Emil Johansen, taamaattorli ukiuni 40-ni naalakkersuinikut sulereersimalluni tunuartitilersoq. Lars Emil, tamassa. Qujanaq. Folketingimi ilaasortatut illit sulininni, sulianni eqqaamanerpaasat uani maannakkut suna taasinnaasorai? Tassa qularutissaanngilaq sulianni pingaartut marluk. Tassa siullermik inuusunnerullunga, inuusuttunnguullunga ilaasortaagama namminersornerulernissap inatsisiliunnera suliaraarput, tassa 73-iminngaanniit 79-imut. Aamma Folketingimi taassuma inatsisip akuersissutigineqarnera novembarip 28-ani 78-imi. Eqqaamaqqissaarpara pissutigalugu tassani malugigakku nunatta namminersulernissaa alakkaammisaalaalersoq. Aamma kalaallisut oqalugiarpunga tassani pingaartorsiorama. Aamma appassaanik tassa maannakkut Folketingimi ilaasortaaninni suleqataaffigiumallugu qineqqusaarpunga nunatta namminersulernissaa. Nunatta namminersulernissaanut inatsit naammassivoq, atulerpoq 2009-mi. Maanna aalajangerneqartissinnaanngorpoq nunatta namminersulivinnissaa nunatsinni Danmarkip apereqqaarnagu inatsit taanna tunngavigalugu. Taamaattumik taakkua suliakka marluk pingaarnerpaatut isigaakka, suleqataaffikka, aammalu tarnikkut toqqissisimallunga suliffinninngaanniit tunuarsinnaallunga. Tulluusimaarnissamut periarfissaqarsinnaassammat sulianni iluatsilluartutut isaasalerlugu tulluusimaarutiginerpaasat uani oqaatigisinnaaviuk suna arlaat? Tassa taakku aatsaannguaq oqaatigaakka, namminersornerulerneq aamma namminersulivinneq. Taakkua tulluusimaarutiginerpaavakka. Aamma oqaluttuarisaanermut pingaarnerpaasutut isumaqarfigaakka. Allarpassuit annikinnerusut kalaaleqatitsinnut Danmarkimiittunut tunngasut. Aamma immaqa ilaasa eqqumiigisagaluarpara oqaatigisut tulluusimaarutigaara aamma pilersitseqataaffigalugulu tunngavilernerani isumamik saqqummiussuugami Atlantikup avannaani suleqatigiinnermik aallartitsinissaq suleqataaffigigakku 2001-imi qinigaaninni. Kisianni kalaaleqatitta Danmarkimiittut atugarisaat soorlu ilinniartut, Danmarkimi ilinniartoqatiminnik naleqqiullugit angalanikkut periarfissagissaannginnerunerat aaqqiiffiginiarlugu aamma immikkut iliuuseqarnissannik periarfissaqarsimanera nuannaarutigeqaara qanoq attorlugu kalaaleqatinnut ilinniartunut iluaqutaasinnaagami aammalu kalaaleqatikkut uattulli imigassamik ajornartorsiutillit aammalu allat ilaat allanik soorlu ikiaroornartumik ajornartorsiutit katsorsarneqarnissaannut neqeroorfigineqartalernerat aamma taanna sulissutigisinnaasimagakku tulluusimaarutigeqalugu nuannaarutigaara. Taava maannakkut ilaasortanngortussat, suna soorlu taamanikkut eqqaamasaqarfigissavat ilaasortanngoqqaavit, taakkua ilaasortanngortussat suna sillimaffigisariaqarpaat sulilernissaminnik? Tassami suliassartut nammineq aalajangertussaavaat, aamma ilimanarpoq arnat maannakkut qinigaasut Danmarkimi arnamik ministeriuninngortoqarpoq, aamma maannakkut ilimanarpoq kisitsisit siulliit uppernarpata nunatsinninngaanneersut arnat marluk. Aamma taanna immikkut pingaaruteqarpoq tassa arnat silarsuarmi aqutsinermi annertusiartuinnartumik tigusiartornerat aamma nunatsinni Danmarkimitulli aamma malunniummat. Aamma pingaartumik nuannaarutigaara uanga ernutaqarama arnaannarnik ernutaq tamaat angajullersaq ullumi qinersernerami ernutaralu nukarleq aatsaat juulimi inuulluni. Taamaattumik aamma aataatut isumalluarpunga arnat maligassaqarmata nunatsinni aamma ingerlatsinermut. Taakku nammineq aalajangertussaavaat suna suliarissallugu, kisianni uanga oqassaguma oqaatigerusuppara, politikerit tulliuttut suliassaat pingaarneq tassatuaavoq namminersulivinnissap aqqutissiuunnissaa sulissutiginissaa. Ukuami namminersornerulerneq, namminersulernerlu namminneq anguniagaanngillat, aqqusaagassaannaanuku anguniagavik tassaavoq nunatta namminersulernissaa, naalagaaffinngornissaa, aamma taanna neriuppunga ataqqeqatigiinnerup iluani anguneqarsinnaassasoq. Naggataatigut suliffittaaraanni suna tamarmi nutaajusarami ukua qinigaajussat sulilerunik sunaana sillimaffigisariaqaraat siullertut? Tassa Christiansborgimi periarfissat taakkua sorpassuit ammasut taakkua alaatsinattariaqarpaat isumaga malillugu. Kisianni nalunngilaat ila Saak Doorisilu qinigassagunut tamarmi Christiansborg ilisarisimasorujussuuvoq. Uanga Saak suleqatiginikuuara aamma Doris aamma sinniisussatut uani Folketingimiittaarsimavoq. Taakkuussagunik nalunngilaat. Kisianni nutaatut Folketingimi iseraanni suleqatissanik nassaarnissaq, ikinngutitaarnissaq, taavalu aamma bibliotek sumiippa, aamma sullissiviit allat sumiippat, atortorissaarutit suut, Folketingimi ilaasortat uanga piginnaatilaaffigaakka soorlu qarasaasianut tunngasut, oqarasuartaatinnut tunngasut assigisaallu. Tamakku Folketing suliffiuvoq qularnanngitsumik Danmarkip naalagaaffiata iluani suliffiit tamarmik pitsaanersaat suliffigissallugu atortorissaarput suni tamanik, aamma suna tamaat angullugu paasiniaasoqarsinnaavoq, inatsisissami siunnersuusiornermi ikiorteqartoqarsinnaavoq, sorpassuarnik periarfissaqarpoq. Aamma partiinik suleqateqaraanni, soorlu uanga Socialdemokraatit suleqatigiikka, aamma taanna suli allanik partiit taassuma soorlu siunnersuutit aningaasatigut qanoq sunniuteqarsinnaaneranik naatsorsueqqissaartartunik aamma ikiortissanik ulikkaarpoq. Lars Emil Johansen, du har været folketingsmedlem i hele to omgange. Hvad vil du huske allerbedst fra de to omgange? Jeg skal lige sige, at jeg har været med i to omgange, det er rigtigt. Men med 22 års mellemrum. Altså, der gik 22 år fra, da jeg gik første gang i 1979, til jeg blev valgt igen i 2001. Det var fordi jeg valgte at arbejde i Grønland i mellemtiden og kom tilbage. De to vigtigste ting, som jeg har medvirket til, det er lovgivning omkring Grønlands hjemmestyre, og den var jeg med til om forhandling i selve kommissionen, og selve lovarbejdet i Folketinget var jeg også med, der kulminerede en vedtagelse i Folketinget den 28. november 1978. Det var en fantastisk stemningsfyldt situation, og for mig var det ligesom en vink. Det er ligesom, jeg kunne se, at Grønlands selvstændighed for første gang viste lidt af sit ansigt. Det var der, hvor det gik op for den unge politiker, som jeg var dengang, at det kan nytte noget at arbejde med visioner og med målsætning. Og det andet, det er ligesom den næste mellemstation i vores på vej til selvstændighed. Det er selvstyre, der på samme måde som det første blev forhandlet i kommission, og der blev lovgivet om i Folketinget. Jeg vil sige, at de to er jo kun mellemstationer. Men ene mål, der har vi ikke nået endnu. Men det er altså det, som de nye politikere skal tage fat på. Det er arbejdet for at gennemføre selvstændighed for Grønland. Ja, og hvad vil du råde den nye, eller de nye medlemmer til? Jamen altså, man skal være varsom med at give gode råd, når man er afgående, fordi det kan være så nemt. Men jeg kan kun opfordre at bruge Folketinget som kongerigets bedste arbejdsplads, hvad i henseende at finde alt det, du har brug for. Lige fra tekniske hjælpemidler i form af PC'er og telefoner og mobiltelefoner til analyseafdelinger og regnskabsafdelinger eller økonomiafdelinger til at beregne økonomi bag de forskellige forslag, der er. Folketinget er en fantastisk god arbejdsplads, og man skal finde sine venner hurtigst muligt. Og for mit vedkommende har jeg fundet dem i Socialdemokraterne. Så jeg vil også råde det til de nye folketingsmedlemmer om at hurtigst muligt finde deres venner. Aap. Qujanarujussuaq pulaartorisinnaagakkit. Tusind tak, fordi vi kunne have dig som gæst her. Tassa imaannguatsiarpoq kingullerpaarpaamik Folketingimut ilaasortatut aammalu politikkimut suliaqartutut maani kingullermik peqatigaatsigit. Taamaannguatsiarpoq. Taamaappoq, taava Unnuap Aaqqartinnut aggeqqissanngukussinga. Aap. Kingullerpaajuvoq. Qujanaq. Ja, qujanaq ingerlalluarnalu. Ja, qujanarsuaq. Ja. Qujanaq. Ilissilu. Maannakkut qinersiviit allat iserfigisinnaanngussavagut, tassalu Paasiup naapertorlugit qinersivik Qeqertarsuup qinersivia, tassanngaanniit kisitsisit pissarsiarissavagut, og kan vi lige mellem til fortælle, at vi skal til at begynde med tallene igen, og det er fra Qeqertarsuaq valgsted, og så har vi stemmer her. Jakob, qanoq, Tassani qinersiartorsinnaasut, qinersiartortut 359-iusimapput, tassa taasisinnaasut 50 affaa sinnilaarlugit 54,23 %. Tassani Siumut allannguuteqangaartutut oqaatigineqarsinnaanngilaq, annikitsuararsuarmik siuarilaarsimavoq, tassa 0,6 procentimik. Inuit Ataqatigiit Qeqertarsuarmi partiinit annersaaqqipput, tassa 50 procent kaajalluinnaat pissarsiarigamikkik. Demokraatit siuariarput, Uummannap takusatsinninngaanniit allanit allaalluni siuariarput, kisianni Atassutip annertoorujussuarmik kinguariarnera aamma tassani takuneqarsinnaavoq. Ja, vi kan se i Qeqertarsuaq, der har IA næsten opnået halvdelen af stemmerne, og de har fået en fremgang her. Siumut holder stand og har fået en lille fremgang. Atassut er de store tabere, og det er jo, som vi har set tidligere også på andre steder, at de går meget tilbage ved det her valg. Demokraterne, det er første gang, tror jeg, vi ser, at de har fået en fremgang, hvor de er gået fra 6,5 til 13,9 %. Og fordelingen, igen ser vi Sara Olsvig og Doris Jakobsen som de to stemmeslugere. Hos Demokraterne er det så Niels Thomsen, der har fået et godt valg i Qeqertarsuaq. Tassa Qeqertarsuarmi Demokraatini taasisut tamakkinngajavillugit Niels Thomsenimik taasisimapput 49-niit 48, taanna maluginiartariaqarpoq tassa. Taassumalu saniatigut unnuk manna takusariikkagut Sara Olsvig aamma Doris Jakobsen aamma partiimi iluanni taaguunneqarnerpaajullutik. Uummannaq aamma piareerpallappoq. Uummannaminngaanniit taakkua kisitsisit. Ja. Tassa nalunaqanngilaq Siumut Uummannami annertuumik taaguunneqartartoq pingaartumik siusinnerusukkut, tassa maluginiartariaqarpoq. 2007-imi 35,1 procentinik taaneqaraluarluni massakkut 50 procentit sinningaatsiaqalugit, tassa 56,1 procentinik taaguunneqarsimammat. Inuit Ataqatigiit kinguarialaarsimapput aamma taamatut Demokraatit aammalu unnuk manna takusariikkatsitut Atassut annertuumik kinguariarluni. I Uummannaq, der kan man se, der er Siumut kommet tilbage til deres gamle styrke. Det har jo været et sted, hvor Siumut traditionelt har klaret sig rigtig, rigtig godt. Igen, tidligere var det så Atassut, der var de næstbedste, men nu er det jo så klart, at det er IA, der har overtaget den rolle. Demokraterne, de har ikke rigtig fået markeret sig i Uummannaq. Så vi ser igen fordelingen. Doris Jakobsen og Sara Olsvig som de to store stemmeslugere der. Og vi har Narsaq klar nu. Narsaq piareerpoq. Narsami kisitsisit maannakkut tullinnguuttut tassa aakkua saqqummerput. Jakob. Aamma Narsami taasiartortut amerlagisassaanngillat, tassa 61 procent ataatilaarlugu taasisinnaasut taasiartorsimapput. Maluginiartariaqarpoq Siumut malunnarluartumik siuariartoq 35,2 procentinit 45,8 procentinut. Aamma Inuit Ataqatigiit siuarialaarsimapput 33,2 procentinit 37,8 procentinut. Demokraatit annertuumik kinguariarput, sulilu annertunerusumik Atassut kinguariarluni. Siornatigut Atassut Narsami taaguunneqangaatsiartaraluarpoq, kisianni massakkut 10 procent ataatilaarlugu taaneqarsimalluni. Vi ser igen her i Narsaq, vi ser den polarisering mellem Siumut og Inuit Ataqatigiit, der klarer sig godt og får næsten, ja, her der får de over 80 procent af stemmerne til sammen. Demokraterne, Atassut, det går ikke så godt. Det er det samme billede, vi har set overalt i landet. Så vi må sige, at nu, det er stadig de små byer, men vi har hørt lidt fra de store byer også. Så det ser meget ud til, at det går i IA's og Siumuts retning med de to mandater. Aammalu ukua qinigassanngortitat ataasiakkaat taaguunneqarnerat takugutsigu unnuk manna takusariikkagut maluginiartariaqarput tassa Doris Jakobsen aamma Sara Olsvig partiimi iluanni malunnartorujorujussuarmik taaguunneqarnerpaajupput. Aap, taava. Nuna tamakkerlugu tassa taasisinnaasoq 10 procent massakkut qinersisimaneri aajukua. 10 procentiisa. So. Tassa 10 procentinngajallugit takutinneqarnerani Siumut assut malunnartumik siuariarpoq 32,2 procentiniit 49,2 procentinut. Inuit Ataqatigiit aamma siuarialaarput 3,3 procentiniit. Demokraatit annertuumik kinguariarlutik tassa 18,3 procentiniit 6,6 procentinut aammalu Atassut aamma annertuumik kinguariarpoq soorlu unnuk manna kisitsisit amerlanerit takutitatta assinganik tassa Atassut nungujartortutut tulluunniit nalilerneqarsinnaavoq taama annertutigisumik kinguariarnera tassa uani takussutissaavoq. Ja, med 10 procent optalt, og det er jo som sagt de mindre byer og bygder, så ligger Siumut til et fantastisk godt valg. På det her tidspunkt har de fået knap halvdelen af alle stemmerne. IA klarer sig også fint og har fået en lille fremgang. Så lige nu tegner alt jo til, at de to mandater, at de er fordelt til Siumut og til IA. Tassalu aamma tassani takuneqarsinnaavoq Siumumi taasisut 1831 katillutik, 1831-usut. Taakkua iluanni Doris Jakobsen 1386-inik taaneqartoq taavalu Inuit Ataqatigiit 1359-inik taaneqartut akornanni Sara Olsvig 960-iunnguatsiarput, 60-inik taaneqarsimasut taavalu Demokraatit akornanni aamma taaguunneqarneq annertuumik siaruarsimavoq tassa Niels Thomsen annertuumik amerlanernik taagorneqarluni aamma maluginiartariaqarpoq aamma Atassutip iluani aamma taasisut affarluinnangajaat, Atassutimi taasisut affarluinnangajaat Steen Lyngemi taasisimasut. Ah, du vil ikke sige noget om det her? Nej, men ikke andet end det er jo det samme, vi har set. Det samme billede. Der er de to favoritter nu. Helt klart Doris Jakobsen fra Siumut og Sara Olsvig fra Inuit Ataqatigiit. Tallene er jo meget tydelige. Ah, massakkut taava pulaartoqalaassaagut. Juliane Henningsen. Goddag. Goddag. Tikilluarit. Ja. Ja. Tassa naluneqanngitsutut Folketingimi ilaasortaattat marluk taarserneqartussaapput, peqquteqartumik Lars Emil Johansen tunuarpoq aammalu Juliane Henningsen aamma qinersivik una atuuteriarluni aamma tunuarpoq. Tusatsiakkat ilagisarpaat Folketingimi sulineq ilaatigut qimallugalugulu pinnguatsiarat taamaappa? Taamaappoq. Nuannarisupilussuaq Folketingimi sulinera taamaattumik soorunami nuannarisaq aamma qimallugu imaannaanngilaq, kisianni isumaqarpunga ukua sassartut aamma ernumanaassiuteqanngitsut suliamik taassuminnga nangitsinnissaminnut, kisianni uannut nuannersimavoq ukiut sisamat aamma ukua qaangiuttut sukkasuupilussuarmik ingerlasutut oqaatigisinnaavakka. Ukiut taakkua suliffiit nuannarisimasatit ingerlanerini suna sulianni iluatsilluartutut arlaat suna taasinnaasoraajuk? Tassa toqqammaviusumik immaqa oqartoqarsinnaavoq ilisimasanik pilersitsiortornitsigut oqallinnermik Uagut isumaqarpunga naapertorlugu sangutitsisinnaaneq aammalu sunniisinnaaneq taanna pikkoriffigisorujussuusimavarput uagut suleqatigiiffitsinni. Isumaqarpunga taava Kalaallit Danmarkimiittut pillugit taakkulu atugarisaat pitsanngorsarniarlugit suliniutigut iluatsissimasut soorlu assersuutigiinnarlugu eqqartorneqaqattaarpoq kalaaleqatigut nakorsiarniaraangata nutserunneqartarnissaannut pisinnaatitaaffia peerneqarnialermat taava pilluta pilluta iluatsipparput taassuma suliarineqannginnissaa. Ilaatigut soorlu aningaasaliissutit peerniarneqartut sunniiniarnitsigut pitsaasumik sulinitsigut taakkua aamma iluatsinngitsoortippagut. Kisianni isumaqarpunga toqqammaviusumik ila nunarput sinnerlugu sassartaarluarnikoq aammalu nipimik ersarissumik sapinngisamik saqqummiisarnikoq isumaqarpunga sulinera iluatsilluarsimasoq aammalu ilaatigut uggorineqartoq sassaqqinnginnera kisiannilu aamma qujassutigineqarlutik ukua suleqataaffigisimasakka. Arktisk Parlamentimi siulittaasutut inissisimavutit maannakkut tassa qimattussanngorlugu qimappat. Tassani siulittaasuunerit qimattariaqarnera qanoq isumaqarpa ilinnut? Tassa Issittumi Inatsisartooqatigiinni nunani arfineq-pingasuni ilaasortaqarfiusuni siulittaasup tulliuvunga. Taanna suliffik inissisimaffik assut pitsaavoq, Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma taanna ingerlateqqikkusupparput isumaqaratta ila oqariartorfik nunanut arfineq-pingasunut taama imaannaanngitsigisoq aammalu taama pitsaatigisoq nunatta iluatigisariaqaraa. Taamaattumik unganarput ila tamakkua suleqatigut Norgemiit, Ruslandimiit, Islandimiit, Amerikamiit, Alaskamiit, suleqatigut tamakkua ilikkarluarlugillu taava qimalerpakka kisianni soorunalimi isumaqarpunga politikkimi ingerlaqqinninni aamma taakkua suleqatigisinnaajumaarlugit siunissami. Tassani aamma eqqaarusuppara akueritikkakku tassani Inatsisartooqatigiinni nunatta nammineerluni aallartitaqarnissaa. Taanna isumaqarpunga pingaaruteqartoq nunani arfineq-pingasuusuni Issittorpiamiit tassa nunatsinniit tassani ilaasortaqalissapput. Juliane, naggataatigut imaappa taamatut massakkut oqarninni siunissami sulilinnissanni politikkimut Folketing qimakkaluarlugu imaluunniit tunuaraluarlugu politikkimut tassa univinngilatit uterfigeqqinnissaa arlaatigut eqqarsaatersuuteqarfigaat? Tassa takorloorsinnaavara. Pissutigalugu suliassarpassuit taakkua pilerinartuummata aamma uannut suli takorloorsinnaavara taakkua ullut arlaanni uterfigeqqissinnaajumaarlugit kisianni tamanna piffissaq takutikkumaarpaa kisianni Inatsisartuni aamma suliassat arlalippassuupput aamma taakkua pilerisullunga suleqataaffigeqqissavakka. Juliane Henningsen, du har foruden arbejdet at være medlem af Folketinget, også været medlem af det arktiske parlament. Er du lidt vemodig over at skulle forlade de to pladser? Det er jeg selvfølgelig, fordi den arktiske parlamentarikerkomité, som består af de otte landes parlamenter, er en rigtig god platform for IA, hvor vi når frem til otte landes parlamenter med vores synspunkter omkring Arktis. Så det er noget, som vi skal arbejde videre i. Så det er sådan lidt svært at skulle sige farvel til nye venner, som jeg har fået i løbet af de 4 år. Og jeg synes, at det platform er noget, som de nye mandater skal kæmpe for at få, fordi jeg kan ikke forestille mig, at et dansk medlem af Folketinget kan være medlem af arktiske parlamentarikere, fordi Danmark er ikke Arktis, så derfor så er det rigtig vigtigt, at vi også er der. Jeg vil også sige, at det lykkedes mig og IA at få en plads til det grønlandske parlament i det udvalg. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi også selvstændigt har et medlemskab i det arktiske parlamentarikere. Føler du, du er færdig med dit arbejde i Folketinget? Altså, vi har i den nordatlantiske gruppe lavet et arbejdsprogram, der godt kan køre i 10 år mere. Så jeg føler, at det er et godt ståsted, hvor man kan sige, at selvfølgelig er det en hel masse opgaver, der venter, men selvfølgelig er det godt, at nu har vi en kandidat, der mere end nogen anden kan bære det arbejde. Tusind tak, fordi du kunne komme her. Qujanarsuaq aggersinnaaguit. Massakkut taava iluatsitsilluarna. Qujanaq. Massakkut taava Siumukkut Manhattanimi katersuuffiat nuuffigissavarput. Aap. Aap, tassa qujanaq. Maani takuneqarsinnaasunut Siumumut tapersersorterpassuit isersimapput nuannattupilussuullutik tamannalu tupinnanngilaq, tassami maani nikorfaqatigaara Siumumi qinerneqarnerpaasimasoq Doris Jakobsen. Doris Jakobsen, massakkut ilimanarsigaluttuinnarpoq tassa Folketingimut ilaasortaaleruit, ilaasortaalernissat, ilaasortaaleruit suliniutigiumasatit qinersinermi eqqartukkatit qanoq anguniassavigit? Soorunami siullermik qinigaassaguma isikkagumalu Folketingimut taava allaffissanik ingeqqaartariaqarpunga, allaffissanut ingereeruma soorunami Siumup aammalu Socialdemokraatit isumaqatigiissutigisaat taakkua sulissutigissavakka aammalu nunatsinnut sipaarniutaasut taakkua unitsinnissaat aamma sulissutigissallugu. Larsimilu aamma sulissutigisimasaasa taakkua ingerlateqqinnissaat aamma eqqarsaatinniippoq soorunami. Danmarkimi qinersinermi ajugaasut tassa Socialdemokraatit imaluunniit aappaluttuinnaq taaneqartartut taakkua suleqatiginiarlusigit ilissi eqqartortoqarpisi qinersinermi. Taakkua suleqatiginissaannut suliassannillu angusaqarniaruit suut nukiit atorlugit anguniassavigit tamakkua imaat neriorsuutiginikuusatit? Tassa qangalili naatsorsuutiginikuuarput Socialdemokraatit 100 procentimik ajugaassasut, taamaammat una isumaqatigiissuteqarnikuusugut Socialdemokraatillu suleqatigiissutissatsinnik. Soorunami nukissaqarluarpunga aammalu naatsorsuutigilluinnarpara Socialdemokraatillu suleqatigilluta aammalu allaffimmiorput taanna suleqatigalugu sulisussagut, suleqatigalugit taakkua anguniakkagut anguniarumaarigut. Maannakkut kisitsisit kisitsisaagallartut saqqummersut takutippaat illit qinerneqarnerpaasutit. Tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk, sooruna qinerneqarnerpaasimasutit? Tassa nuannaarutigisorujussuara taamanna tapersersuisorpassuit telefonikkut, Facebookikkut taavalu aamma massakkut kisitsisit siulliit saqqummertut assut nuannerput aammalu tuppallernarlutik, neriuutigivaralu allat aamma saqqummertussat taamatut isikkoqarumaartut, neriulluartitsipput. Tassa taamatut, taamatut ingerlanerni tunngaviunerpaannguatsiarpoq saqqummerluaqattaarnera aammalu piareersarluarsimanera, suleqatikka suleqatigalugit, tassami qinigassanngorteqatigullu taakkua piareersarluaqatigiittarpugut aammalu tapersersorneqarluarluta siuttutsinninngaanniit, akornatsinninngaanniit tamaninngaanniit, tamakkua tamarmik pissutaaqataapput, aamma soorunami ilaquttagut tamarmik pissutaaqataapput. Massakkut tassa qinigassanngorteqqinngitsoq Lars Emil Johansen tunuarpoq illit taarsertussanngorlugu. Taassuma suliarisimasai massakkumut ullumikkumut tikitai qanoq illit ingerlateqqissavigit? Tassa soorunami taakkua suliniutigisai aammalu suli massakkumut anguneqanngitsut taakkua pisussaaffigivagut anguniaqqissallugit aammalu sulissutigeqqissallugit. Taamaammat naatsorsuutigineqassaaq soorunami Folketingimi isissagaanni tamakkua tamarmik suliniutit ingerlajumaartut, suleqatit tamaasa attaveqaatit, Siumukkormioqatit aammalu Folketingimiittut suleqatit tamaasa suleqatigalugit. Unnuk imaluunniit aatsaat, imaassinnaavoq isertitaasutit pilluareerillu taamaattoqassappat. Aamma sanitsinni nikorfaqatigaarput Siumup siulittaasua Aleqa Hammond. Aleqa Hammond, qinersisartut taama amerleriarsimatigisut kisitsisaagallartut takutippaat, susoqarsimasoruna? Tassa Siumut uagut siunnerfitsinnut aalajaattuuvugut, siunnerfitsinnik inuiaqatigiinni neriorsuutigisagut aalajaalluta anguniartarpagut. Taamaattumik isumaqarpunga qinersisartut tamarmik inuiaqatigiit malugisinnaallugu takusinnaallugu tapersersorusulluta ullumikkut oqariartornera taama atuarusuppara. Tamanna sumut atorsinnaavisiuk, qinersisartut taama amerlatigisut Dorisimut qinersisut sumut atorsinnaavisiuk? Tassa atorsinnaavagut suli Siumut suli nukittoriaqqinnerullugu suli ingerlaqqissasoq. Aammalu inuiaqatigiit soqutigisai tamarmik ataatsimut naligiimmik peqartillugit sinniisuuffiginiarpagut, nunaqarfimmiippata, isorliunerusuniippata, illoqarfimmiippataluunniit tamaasa naligiimmik pillugit sullinniarpagut, taannalu uagut Siumuminngaanniit nukittoqutigisarput, isumaqarpunga inuiaqatigiit paasillugu ullumikkut taasinermik taanna takutikkaa. Folketingimut qinersisaleratta tassa Siumukkormiunnik isertitaqartuaannarpusi aammalu ullumikkut aamma tassa taamaattoqannguatsiarluni. Qaqugu taamaatissagunarpisi, tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Sunaluunniit ingerlalluartut unitsinneqartussaanngilaq, kisianni sukkatsikkaluttuinnartarpoq nukittoqaluttuinnarlunilu. Inuiaqatigiit taama annertutigisumik tunuliaqutseraatigut isumaqarpugut pingaaruteqartorujussuusoq inuiaqatigiit oqariartornerani kinguaariit tulliisa Siumukkormiut aquutigunissaannut inuiaqatigiit piareersimasut. Taannalu assorsuaq qujamasuutigaarput, nuannaarutigaarput, isumaqarpungalu nunatsinni ataatsimoorfiusumik suli Siumut Folketingimi issialluta sinnerlugu suleqqissasugut. Dorisip taarsertussanngorunarpaa Lars Emil Johansen. Lars Emil Johansen unnummut oqaaseqarfigigakku oqarputit imaat nersualaarlugu assut. Dorisimut naleqorsuutissagukku, Doris qanoq Lars Emiliminngaanniit pitsaanerusumik Folketingimi angusaqarsinnaava? Isumaqarpunga tamatta assigiinngitsumik pitsaaquteqartugut, assigiinngitsut nukittoquteqartugut. Lars Emilikkut Dorisillu assigiinngequtaat tassaavoq Lars Emil Johansen 1979 namminersornerullutik oqartussaat eqquppaa, Dorisiluunniit ataatsimut ukioqanngitsoq. Kinguaariit taakkua marluk takutippaat nunatsinni qanoq siumuussuseq, ataatsimuussuseq, kinaassutitsinnik pilliuteqarata inuiaat nakimanata isumaqatiginiarsinnaalersimanerat Danmarkimi. Takutippaa kinguaariit ingerlaqqinnerat Lars Emil nukiit uagut tunniussimammatigut, taannalu isumaqarpugut inuiattut Siumukkormiuinnaanngitsut tamattaallu qujamasuutissaqarput. Illit Siumut siulittaasuatut, maat, Helle Thorning-Schmidt Danmarkimi statsministerinngortoq attaveqarfigisimavit aammalu suleqatissatut isumaqatigiissuseqarfigisimallugu. Sorpiaat suleqatigiissutigissallugit illit pingaartinnerpaavigit massakkut? Tassa suleqatigiinnerput nukittuujuvoq, aamma tulluusimaarutigeqaarput, maannakkut Siumup Folketingimi issiasuutitaaqqalernissaa qulakkeerneqarpat, statsministeri talerperleralugu sulisussanngorpugut. Kalaallit inuiaat nukittunermik sinniisoqarsinnaanngillat. Taannalu namminerisami taanna isumaqarpugut pingaaruteqartorujussuusoq. Isumaqatigiissutigisatsinnik qulakkeerneqarmat Danmark maannakkut statsministereqartussanngorpoq. Kalaallit Nunaanni soqutiginnittoq, Kalaallit Nunaat tusarnaartoq, Kalaallit Nunaat suleqatilik, aamma ikinngutaasoq. Taamaattumik isumaqarpugut Kalaallit Nunatsinni taanna annertuumik pitsaasumik iluaqutissartarileqartussaagipput. Doris, naggataatigut aperissavakkit, Helle Thorning-Schmidt sutigut suleqatigisinnaaviuk illit? Tassa suleqatigiiffissarpassuaqarpugut ilaatigut, taakkua isumaqatigiissutiginikuusagut assigiinngitsut, taakkua soorlu palaseqarnermut tunngasut, puisinniartarnermut, arfanniartarnermut, nunanut issittunut tunngasut, politikkimut tunngasut, tamakkua suleqatigiiffigisinnaasagut arlalissuupput, taamaammat piareersimavugut suleqataanissatsinnut. Helle Thorning siullermeerlunga naapinngilara, arlaleriarlugu naapittaqarpara, taamaammat sungiutereerlugu Folketingimi isernissara taanna naatsorsuutigineqassaaq. Doris, det ser ud som om, at det er dig, der skal ind i stedet for Lars Emil Johansen, ifølge de tal, vi har set på her til i aften. Hvad er det, der har gjort, at du skal ind i Folketinget? Jamen, jeg tror, at, jamen, først vil jeg sætte mig på kontor i Folketinget, hvis jeg bliver valgt til Folketinget. Og så vil jeg selvfølgelig, jeg har vist, at jeg har stor vilje til at arbejde i Folketinget med mine mærkesager, og jeg er meget glad for, at folk har forstået mine målsætninger. Jeg vil selvfølgelig arbejde med vores samarbejdsaftale mellem Siumut og Socialdemokraterne, som indeholder med forskellige hvalfangst og svalfangst og, ja, præstesituationen i Danmark og meget mere. Din forgænger, Lars Emil Johansen, går ud, og det ser ud som om, at det er dig, der går ind i. Er du bedre til at arbejde politisk end Lars Emil Johansen? Jamen, vi har forskellige erfaringer. Lars Emil var født, ja, i 40'erne, og jeg var født i 70'erne. Så jeg tror, vi har stor forskel, men vi har gode målsætninger, vi begge to sammen. Så, jamen, jeg tror, at jeg skal have en god kontakt med studerende i Danmark og med de andre, som også Lars Emil har haft det. Og jeg bliver nødt til at sige tak til jer begge to. Qujanarujussuaq maani, taava massakkut aallakaatitsineq Siumut nooqqinnariarta. Aap, Apulu Jeremiassenimut aamma maanngaanniit qujavagut. Massakkut taava Paamiuniit kisitsisit piareersimasut immaqa ingerlaannaq saaffigipallakkutsigit. Tassani takuneqarsinnaavoq unnummat takusariikkatsitut, Siumut aamma Inuit Ataqatigiit tassa taasisinnaasut 87 procentinngaalluinnaat imaat pissarsiarisimagaat, Demokraatit kinguarilaarsimapput, aammalu Atassut annertuumik kinguariaqqilluni tassa aamma maluginiartariaqarpoq, taasisinnaasut 60 procent sinnilaarlugit, tassa 60,51 procent taasiartorsimasut. Ja, tallene fra Paamiut, det er jo igen det samme, som vi har set tidligere. Dog må man sige, det er jo voldsomt, som IA og Siumut har taget for sig her. De er næsten op på 90 procent af stemmerne til sammen. Og selvom det er IA og Siumut, som har stået stærkt i Paamiut ved de senere valg, så er det helt ekstraordinært, at Atassut og Demokraterne får så lidt. Qanormita aggorpat, aggualunneqarsimappat? Tassani aamma unnuk manna takusariikkatsitut partiit taaguunneqarnerpaat iluini taaguunneqarnerpaat qinigassanngortittut suli tassaapput Sara Olsvig aamma Doris Jakobsen aammalu maluginiartariaqarluni Atassummi taassup 46-usut taakkua akornanni Steen Lynge 30-nik taaneqartoq taavalu aamma Demokraatini 44-nik taaneqartuni tassani taasisut Niels Thomsenimi taasisut 34-usut. Aamma. Ja. Suu. Nanortalik piareeqqavoq immaqa nuisiinnarutsigu. Aamma Nanortalimmi taasisinnaasut 60 procenti inulaarlugit taasiartorsimapput, Siumut siorajangaatsiarsimavoq aamma Inuit Ataqatigiit suli sioriarnerullutik, Demokraatit malunnarluartumik aammalu taamatut tassa aamma malunnarluartumik kinguariarlutik tassa unnuk manna takusariikkatsinni assinguvoq Nanortalimmi qinersinerup inernera. Samme billede som i Paamiut, IA, Siumut deler næsten det hele. Aammalu qinigassanngortittut ataasiakkaat akornanni siuartut aamma Nanortalimmi aamma taamatorluinnaq ipput tassa. Doris Jakobsen Sara Olsvigilu taaguunneqarnerpaajupput. Maannakkut kisitsisit periartigit taava ilanngutassiaq Qaqortuminngaanneersoq. Taava tassani ilinniagalik malinnaaffigalugu aammalu utoqqaat qinersiartortut malinnaaffigineqassapput. Qaqortumiit ilanngutassiami Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartoq qinersiartortussaq utoqqaat illuanni Ajarsuasimmi najugaqartut qinersiartortut Qaqortumilu qinersiviup silataani kaffillertutuaasut malinnaaffigilaassavagut. Ullaaq qinersivik ammarneqarmat siallilaartukasiuvoq. Ullup ingerlanerani siallerunnaartarlunilu pimmat katersortarfiup eqqaa inugasaarlualaavittarpoq. Qaqortumi qinersisinnaasut ullumikkut 2425-upput. Nalunaaqutaq marlunut 781 procentinngorlugu qinersisinnaasut 32,21 procentii qinersiartorsimapput. Kingullermik Folketingimut qinersisoqarmat 38,1 procentit piffissami tassani qinersiartorsimammata appariaat 6 procentingajaavoq. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartoq Sofia Mølgaard anitsiarfissuaq iluatsillugu qinersiartussalluni piareersarpoq. Isumaqarpunga Folketingimi ilaasortanngortussat suliarissagaat Danmarkip Kalaallit Nunaatalu oqimaaqatigiinnerusumik inissinnissaa assersuutigalugu ilinniartut tungaatigut Kalaallit Nunaannut inissinnikut immaqaluunniit tamaani Kalaallit Nunaanni aatsitassat Kalaallit Nunaannut tuninerusinnaasarnissaat tunisaalissagaluaruni arlaatigut. Aalajangereerpit partiit suna qinissanerlugu? Ja. Sorliit? Taarusuppallaanngikkallarpakka. Sooruna? Uanga nammineq pigeqqaarusuppara. Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsuasimmi najugaqartut qinersiartornissamut pilereqisut utoqqaat bussiinik qinersivimmukaanneqarput. 85-inik ukiulik Gerda Søvndal Pedersen qinersisoqarnerit tamaasa qinersiartortuaannarpoq. Taassuma partii sorleq taasanerlugu isertuutinngilaa. Inuit Ataqatigiit. Kina? Oqassanngilanga. 81-inik ukiulik Maria Lise Poulsen Gerdatulli qinersisoqarnerit tamaasa qinersiartortuaannarpoq. Tassa pisussaagatta tamatta kalaaliusugut qinersissalluta. Pisariaqarami Kalaallit Nunaata ineriartornerani suleqataasariaqaratta. Ukiorpassuit taakku qinersinnaaffik qinersiuartarpunga. Assigiinngitsunik Igalikkumi qinerseriarlunga. Nuummi qinersisariarlunga qasseriaqalunga. Tamaanilu aamma qinersisarnikuullunga. Partii sorleq illit qinerpigit? Soorunami Inuit Ataqatigiissammata Inuit Ataqatigiit qinertarpakka. Sooruna? Tassa imaattoq pisariaqartut tusarnaartarnerini aamma. Tassami tusarnaartarnerini Isumaqatigiissartakkakka nuannarinerusarakkit. Kina qinerpiuk? Susassaq taannagu. Kisianni tassa allaaneraqaaq. Arnanik qinersisariaqarpugut aamma. Qinigaasussat suna suliniutigisariaqarneraat qinersisartut ilaata Niels Peter Christiansenip takorloorsinnaalereersimavaa. Soorlu makkua piumassisarinngisaminik Danmarkimiittut ikiarorsarneqarnissaat immaqa taanna sulissutigisinnaassavaat. Partii sorleq qinerpiuk? Demokraatit. Sooruna? Tassa taava naalakkersuisut tapersersuilaarniarlugit naalakkersuisugut tamaani. Inittaami? Inittaani tatigiakku. Kina? Puiarak, atia puiarakku. Ja. Qinersiviup silataani Inuit Ataqatigiit kaffillertutuaagamik ornigarneqarluarput. Kaffillernersoq qanoq ingerlava? Tassa ajunngilaq. Kisianni reklametuni agguaasagu amigarnermi nungoreerami. Suna reklamit? Soorlu saqqarmiit saqqarmioqanngilaq, pullartallu nipputsittakkallu taakku ikinnermi. Taava kisianni aviiseqarpassuasiit reklame taakku tuusintilikkaat taakku attorneqarpianngillat. Sialleqattaarnera qanoq arlaatigut malinnaateqarpa? Malinnaateqarpa? Naamik, apeqqutaavallaarpasinngilaq ullaarnganiit ineqaanaavipput taamatut. Ineqartukuluuvoq. Apeqqutaavallaannguatsiarpoq siallernera. Tassa illit Inuit Ataqatigiigavit qinersisimassuutit soorunami, kina qinerpiuk? Tassa Inuit Ataqatigiinni qinersivunga kisianni taarusunngilara. Sooruna? Tassa paasinialeqigakkit. Kujataaninngaanniit Jørgen Simonsen qutsavigaarput, og vi siger tak til Jørgen Simonsen fra Kujataa. Maannakkut kisitsisinit ingerlaqqiinnarutta tullinnguuttut kisitsisit takusassavut erniinnaralaannguaq saqqummissapput, tassalu nuna tamakkerlugu maannamut qinersinerup isikkoriallagaa, imatut isikkoqarpoq, Siumut uani takuneqarsinnaavoq siulliullugu. Tassani maluginiartariaqarpoq Siumumik taasisut tre fjerdedele sinnilaarlugit, Doris Jakobsenimik taasimasoq, Akitinnguaq Olsen ikinnerpaamik taaneqarluni 3,5 procentinik. Tassa unnummanna maluginiarigarput, taanna tassuuna takussutissaqqiinnarpoq. Ukua qinigassanngortitat Siumumiit inuit sisamaasut akornanni taaguunneqarnerup nikingassutaa annertoorujussuuvoq, taama oqartariaqarpugut. De tal, hvad fortæller de dig? Nej. Det fortæller det, vi har set hele aftenen, at Doris Jakobsen har fået klart de fleste Siumut-stemmer. Faktisk tre fjerdedele af alle, mere end tre fjerdedele af alle stemmerne. Så det er suverænt hende, der er Siumut-vælgernes foretrukne kandidat. Og her har vi så IA, og der er det næsten lige så klart, knap så klart, men Sara Olsvig er den store stemmesluger med 63 procent, det vil sige tæt på to tredjedele af stemmerne. Tassa aamma unnummanna takutinneqaqattaartoq assigalugu malugisariaqarpoq. Inuit Ataqatigiinni taasisut 63, 64 procentiisa missaat Sara Olsvigimit taasisimasut, Inuit Ataqatigiinni qinigassanngortittuni taaneqarnginnerpaajulluni Nikoline Zimmer, Johan Lund Olsen, Sofia Rosingillu taaguunneqarnerat assigiinnangajappoq tassa amerlanngitsunik taaneqarsimallutik. Altså, det er meget bemærkelsesværdigt, at det virkelig er én person i hvert af de store partier, der får alle stemmerne. Man kunne have forventet en lidt større spredning, og det plejer det også at være. Men det er virkelig, der er to personer, der har gjort det godt på vælgermøderne og i fjernsynet, når de har været på. Og det er det, der slår igennem her, men det er virkelig usædvanligt, at det er så entydigt. Maannakkut tassa Atassut, Atassutip qinersisai. Tassa unnuup ingerlanerani takujuarparput Atassut assut annertuumik kinguariaqattaartoq aammalu kisitsisit ukua takutippaat, Atassummi taasisut katillutik 387-iusut. Taakkunannga taasisut affaat sinnerlugit, sinnilaarlugit Steen Lyngemi taasisimapput, maat Hans Lyberthimi taasisut 18 procentingajaallutik. Knud Kristiansen 15 procent inorlugu taavalu Arnannguaq Blüthmann 10 procent inorlugu. Altså med Atassut kan man jo sige, at de ser ud til at gå en meget, meget hård tid i møde. De er gået tilbage ved samtlige valg i meget lang tid. Og det her valg har ikke ændret noget. Så der skal virkelig ske noget i Atassut, hvis de skal, ja, faktisk overleve. Lige nu er de virkelig på den. Demokraatit tullinnguatsiarput uani takusassatsinni. Erniinnaq saqqummissapput aakkua. Tassani aamma maluginiartariaqarpoq qinigassanngortit akornanni nikingassut annertoorujorujussuusoq tassa Demokraatini taasisut tre fjerdedelingajalluinnaat Niels Thomsenimik taasisimapput, sinnerinut taasisut Michael Rosingimik, Aviaja Karlshøj Poulsenimik, Anne Lone Baggerimillu taasisut 6 procent inorlugit taakkuninnga taasisimallutik. Med Demokraterne vil vi se, når vi kommer til de større byer, at de vil klare sig bedre, end de gør her. De resultater, vi har nu, det er jo fra bygder og fra mindre byer, hvor Demokraterne ikke har særlig stor gennemslagskraft. Når de kommer til byerne, så vil der være flere stemmer på Demokraterne, end det vi har set indtil nu. Men når det er sagt, så er det også, altså vi har set Demokraterne, som ikke går frem, altså snart tværtimod, at de også er på vej lidt tilbage. Vi har set den der totale polarisering med, hvis man snakker om i danske termer med rød blok og blå blok. Selvom Demokraterne ikke kan lide, at man nævner dem i blå blok, så er det de røde blok, som virkelig har fået mange stemmer. Massakkullu taava allamut saalaassaagut, tassalu Ilulissani ullumi qinersinermi pisut assigiinngitsut pillugit ilanngutassiaq takulaassavarput. Folketingimut qinersineq Ilulissat illoqarfiani qinersisitsisup Pavia Lyngip ullaaq nalunaaqutaq qulingiluanut ammarpaa. Taamaalillungalu Folketingimut maani qinersinissaq ammarlugu. Qinersinerup ammarneqarnerani inuppaaluit najuupput. Aammami taakkua qinigassaaleqinngillat. Folketingimummi qinigassanngortittuni 16-iusunit sisamat Iluliarmiuupput, allalu ataaseq Ilulissani najugaqartuulluni. Qinersivik ammarsimatsiartoq qinersiartortut ilaat naapipparput. Taassuma kina taasimanerlugu eqqaarusunngilaa. Kisiannili taasaa Demokraatiniippoq. Soormi taava una Demokraatini taasisutit? Tassa oqariartuutaama nuannersorujuugami pisariaqartorujuutillu. Assorujussuaq pisariaqartigigakkit taakku. Arlaat qinerusukkaluarakku paatsiveerukkama Demokraatini qinersinnarpunga. Sunami taava una paatsiveerussutigisimavit? Qinigassat amerlanermut. Kinaanissaa paatsiveeruteriarakku ataaseq taalluinnaqaaq. Pisariaqartigiumaarpaat. Siornatigut taasisarnermut sanilliullugu partiimi taasinerit allaaneruai? Suu, massakkut allaaneruvoq, siornatigut taasartagara aatujungaluarami, taava massakkut allanngorpoq. Ullumikkut qinersisuni malinnaanissaq qanoq ingerlatissuiuk? Tassa TV-kkut malinnaaffigissuara pisariaqartigalugu kina isissanersoq, kina isinngitsuusanersoq malinnaaffigissuara. Malinnaalluarniarina. Qujanaq ilissilu. Qinersiviup silataani Siumut qinersiartortunut ilisarnaatiminik agguaavoq. Tassa ullumikkut maani qinersiviup silataata tungaani makkunannga Siumup qineqqusaarutaanik tuniniaassuugut, taava unnugu arfineq-pingasuninngaanniit katersortarfimmi malinnaatitsissuugut. Maani qinersisitsiviup silataani nikorfavusi tunniussuillusilu Siumup ilisarnaataanit. Taamannak tunniussuisarneq qanoq pingaaruteqartartigiva? Tassami ersarinniarneq aamma qineqqusaarnermilu aamma qineqqusaartitat saqqummiunniartarnerit tamakkua pingaaruteqartarput. Aamma qinersiviup silataata tungaani taamatut malunnartitsilaartarneq isumaqarpunga qinersisoqartillugu iluaqutaasartoq. Taamaattumik taamatut ingerlassuugut ullut ingerlaneranni. Demokraatit qinigassanngortitaat qinersititsiviup silataani aamma naapipparput. Ilulissani Demokraatit unnugu qanoq malunnartitsissappat? Uagut Nuummi kisimi malunnartitsiniartut nalunngilara. Uanga maani aaqqissuinnikuunngilanga, angalaarnikuugama sivisoorujussuarmik. Taava ilaquttakka ilagalugit taava iserusuttut uatsinnukarlutik taamatut unnuaq atorusaarniarpara ilaquttamma qeqqani. Sooruna taamatut aalajangersimasutit? Tassa imaat oqareerpunga sivisoorujussuarmik angalaarsimavunga. Savissivimminngaanniit Qaqortoq tikillugu. Nunarput tamaat angallaviginikuuara, taamaattumik misigisimallunga ilakka sumiginnarsimallugit, angerlarsimaqatigerusullugit. Unnussiorluarniarisi. Qujanarujussuaq. Qinersivik ammarsimatsiartoq qimakkallarparput. Ullup qeqqalerneranili alakkarteriffigeqqipparput. Nasartaaseqqaarlunga. Ane Martha Larsen Andersen, qinersiartoqqammerputit, kina qinerpiuk? Tassa uanga taanna arnaq Sara Olsvig toqqarpara oqalullaqqinnermut, inuiaqatigiilerinermullu aamma ilinniaqqammersimammat. Malinnaavigalugu pissarsiaqarfigigakku toqqarpara. Tassa siuliini takusinnaallugu uummarinnera oqalullaqqinneralu qallunaatut kalaallisullu. Pissarsiariffeqaqaara assut. Tassa naleqqiullugit ilaannut. Qinersinerup unnukkua illit qanoq atussamaarpiuk? Tassa malinnaarujussuuvunga aamma tiitorujuutaa kaangiliussuunga angerlaruma. Unnussiorluarniarina. Qujanaq ilissilu. Qujanaq. Ilulissani Inuit Ataqatigiit Kulturhusip initaasa ilaanni unnussiuaqatigiissapput. Atassutikkormiut unnussiuaqatigiinnissamik aaqqissuussinngitsut. Taava kisianni oqaatigilaassavarput Demokraatinngooq Ilulissani Naleqqami aamma katersuuttut. Taava massakkut aamma Demokraatit nuannaarfiannut nuussaagut. Tassani suleqaterput Apulu Jeremiassenip oqaloqatigissavai Demokraatit siulittaasuat aammalu Demokraatini qinigaanerpaasimasoq. Takanna. Qujanarujussuaq, tassa maannakkut Bryghusimi Nuummiittumi imerniartarfimmi nikorfaqatigaakka Niels Thomsen, Demokraatini qinigaanerpaatut maannakkumut inissisimasoq. Niels Thomsen, qinigaanitit taakku sumut atorsinnaavigit? Tassa qinersisartut, Demokraatit iluanni qinersisartut taanna qinerluarsimavaannga, taanna assut nuannerpoq. Kisianni massakkumut kisitsisit takusagut malillugit illoqarfinni mikinerni nunaqarfinnilu qinerneqarsimanerput neriuutigisimasatillu annertutigisimanngilaq. Taava massakkut neriuppugut illoqarfinni anginerni taanna pitsaanerusumik qinerneqarnissarput. Imaat, taakkua nunaqarfiit minnerit naliliiffigisinnaavigit sooq taama ilissinnut qinersinikissimatiginersut? Taanna massakkut nalilersorusunngilara, kisianni nalilersuineq taanna soorunalimi immaqa aqagu itereerutta ingerlakkumaarparput. Taakkua ilinnut taasisut, taasinitit taama, imaat, 300, 400 tungaanut maannakkuugallartumut inissisimapput, sumut atorsinnaavigit? Tassa immaqa imatut oqarsinnaavunga politikikkut sulinera taanna maluginiarneqarsimavoq, akuerineqarsimavoq. Taava soorunalimi aamma suleriaqqinnissamut taakkua atoqqissuakka, imatut paasivara uanga sulinera ajunngitsutut nalilerneqarsimavoq taakkuninngaanniit. Taava taanna ima qiimmallaataavoq arlaatigut soorunalimi. Maannakkut Folketingimut qinersineq illit isummat malillugu sumut atorneqarsinnaava Demokraatit isaannik isigalugu? Naluara taannartaa, kisianni massakkut assorujussuaq ugguarpunga, kisianni kisitsisit taakku massakkut takugalugit, takusagut aallaaviginnarlugit. Suliaq taanna assorujussuaq ingerlakkusukkaluarpara, kisianni massakkut imatut isikkoqarpasippoq, suliassaq allanut tunniunneqassasoq, tassa qinersisartut taamatut aalajangerput, taanna aamma ataqqissuarput taamatut aalajangertoqassappat, kisianni isertuukkusunngilara uanga taanna suliassaq assorujussuaq tigorusussimagaluarlugu. Niels Thomsen, du er spidskandidat for Demokraaterne og har fået op mod 400 foreløbig. Hvad kan du bruge stemmerne til? Det, vi kan erfare, det er, at vi indtil nu i de mindre byer og bygderne ikke har fået så mange stemmer i forhold til sidste folketingsvalg. Og jeg skal ikke gøre mig klog på, hvorfor landet ligger sådan, som det gør nu, men vi vil vurdere det senere hen. Men du kan ikke på nuværende tidspunkt vurdere, hvorfor I har fået så lidt fra bygderne. Altså, der er jo så mange, der ved, hvordan jeres politik omkring bygderne er. Den vurdering tager vi senere. I morgen er en ny dag, og vi begynder en ny dag i morgen, og vi tager den vurdering i morgen. Kan du vurdere din egen valgkamp op til folketingsvalget? Hvordan har den gået? Det er svært at sige, men jeg føler selv, at jeg har gjort, hvad jeg kunne, og jeg ved ikke, om jeg er tilfreds, men resultatet viser jo, at vi ikke har fået det, vi har stræbt efter. Vi gik efter det ene mandat, og lige nu, der ser det ud til, at vi måske ikke får det ene mandat, men vi håber på, at de større byer bakker os op mere, end vi har set i de mindre steder. Qujanaq. Og massakkut aamma nikorfaqatigaarput maani Demokraatit siulittaasuat Jens B. Frederiksen. Jens B. Frederiksen, sooruna taama imaat qinernikitsigisimasusi? Tassami maani nunaqarfiit avinngarusullu illoqarfiit taakku pineqarneripput. Kisianni immaqa aamma oqartariaqarpunga uani Folketingimi qinersinermut tunngatillugu. Tassani ilaatigut nunatsinni politikkimik sangutitsineq. Ingammik Siumuminngaanniit taanna immaqa iluatsittutut isikkoqarsinnaavoq. Tassami naluneqanngitsutut aallartikkattali nunatsinni Inatsisartuni taavalu Naalakkersuisutut tassani aalajangiinerit ilaatigut nuannerpallaanngitsut allat arnaqimmik aalajangersimasinnaasariaqarsimavarput. Taamaammat taanna tupinnanngilaq. Kisianni ajuusaarnalaarpoq immaqa iluatsitsineq tassani annertusimammat immaqa Folketingimut tunngasut annertunerusumik sammineqarsimanngimmat. Qinersisut taasisut amerlassusaat ilissinnut eqqarsaatigalugit, taavalu aamma oqarputit illit nammineq Siumukkut aamma ila Siumukkormiunut taasinerit amerleriarsimasut oqaatigerpasippatit. Ilissi politikkersi qanoq navianartorsiortigaa maannakkut Folketingimut qinersinerinnaagaluarpoq? Uanga isumaqarpunga naapertorlugu taanna ajunngitsorujussuuvoq. Soorunami nalilersujuaannavittussaavarput. Kisianni pissangagisorujussuuarput illoqarfiit anginerit tikikkutsigit qanoq isikkoqassanersoq. Uagut politikkerput imannak allanngortinnavianngilarput. Aamma una paasineqassooq ingammik nunarput iluani allannguineq ullormiit ullormut pineq ajortoq. Kisianni suliassaq sivisuumik ingerlanneqartussaavoq. Taamaammat uagut tunuarsimaarnata aamma siunissami sulisussaavugut. Saamerliit massakkut ajugaaqqipput aasiit. Qaqugu talerperliit pimoorussinerullutik Folketingimut qinersisilissappat, qineqqusaartilissappat? Tassami uagut partiiup nutaajusorujuuvoq, aamma partiiup oqaluttuaa amerlasuut ilisimavaat. Taamaammat soorunami aamma ilisimavarput periarfissarput annertoorujorujussuunngitsoq, kisianni taamaakkaluartoq isumaga naapertorlugu uani tungaviusumik takutippaa aamma Demokraatit pisariaqartinneqartut. Taamaammat aamma illoqarfiit anginerit pissangagisorujussuuarput naammassinerit qanoq isikkoqassanersoq. Demokraternes formand Jens B. Frederiksen, I har ikke fået så mange stemmer her til i aften til folketingsvalget. Hvad kan det skyldes? Altså, nu er det jo sådan mere bygder og yderdistrikter, der er talt op, og jeg synes ligesom, jeg må kunne konstatere, at det, at der er et parti, Siumut, som gentagne gange har forsøgt at køre Folketinget over på, hvad hedder det, landspolitik, det er måske i høj grad lykkes, fordi at vi netop i Naalakkersuisut og i Landstinget har ført en politik, hvor vi har truffet en del upopulære beslutninger, netop for at rette op på den økonomiske politik her i landet. Men vi fortsætter, og vi er selvfølgelig spændt på her til aften at se, hvordan det går i de større byer. Hvordan synes du, jeres tankegang, jeres stemmeopkrævning, hvornår bliver den ændret? Er jeres parti i fare nu? Vi er absolut ikke i fare. Altså, sådan opfatter jeg det ikke. Det er meget få byer, der er talt op. Det er bygder og yderdistrikter, og jeg tror nok, alle er klar over, at der, hvor vi har vores store styrke, det er i de større steder. Og der er vi selvfølgelig spændt på i aften at se, når vi får talt dem op, hvordan det så ser ud. Men der er jeg stadig fuld af fortrøstning indtil nu. Det ser ud som om, at de røde her i Grønland har overtaget folketingspladserne, de to folketingspladser her i Grønland. Hvornår kan vi forvente at se en højrefløjskandidat i Folketinget? Altså, hvis du tænker lige på Demokraterne bestemt, altså, så er vi jo et forholdsvis nyt parti. De fleste kender også vores historie, men jeg tror stille og roligt, vi arbejder os opad. Foreløbig så i forhold til det sidste landstingsvalg, jamen, så må man sige, at vi egentlig er gået fremad. Og jeg siger mange tak til jer begge to. Tassalu maannakkut Demokraatininngaanniit inersuarmut aallakaatitsiusumut nuinnariarta. Apollo Jeremiassenimut aamma uagut qujavugut. Siiva, sumimut malinnaasinnaappat? Tassa isiginnaartugut malinnaassinnaapput kisitsisinik ikkussuukkanik qinersinerup inernerinik tekst-tv